hommikust. Kell on natukene 8 läbi, väljas on just alles valgeks läinud ja täna tulin siis üle pika aja siia välja loodusesse, siia Männimetsa, et natukene värskes õhus viibida ja vaatan, võib-olla teen siin mõned metsapildid. Ma ei ole tükk aega nüüd ühtegi videot postitanud vahepeal. Eile just vaatasingi, et viimasest videost on ligi 6 aega möödas juba. Ja sellel on tegelikult väga lihtne põhjus. Esiteks ma olen olnud natukene hõivatud mõningate toimingutega. Mul ei ole eriti aega olnud. Ja teiseks, kuna praegu on selline iga-aastane tavaline hall novembrikuu, mil siis ilusaid sügisnärve enam väga ei ole ja lund ei ole ka veel tulnud. Ehk siis november on minu jaoks tavaliselt selline suhteliselt igav aeg pildistamiseks ja päikest ei ole ka olnud või siis on seda väga vähe olnud. Nii et enamasti on sellised hallid sompus ja vihmased ilmad. Täna hommikulgi, kui siia tulin, siis natukene tibutas õrnalt sellist seenekat. Nii et jah, ma ei ole väga palju looduses käinud viimasel ajal. Aga täna ma mõtlesin, et ma rääginks teile natukene ööfotograafiast ehk siis maastiku pildistamisest öisel ajal. Ja täpsemalt siis arutleks võib-olla selle üle, et kas tegelikult öisel ajal pildistades on vaja sellist suure valgusjõuga objektiivi või äkki saame ka lihtsamalt hakkama. Ma arvan, et ma näitan nüüd teile alustuseks mõningaid oma pilte, mis ma olen siin aastate jooksul teinud ja ma arvan, et seejärel asume asja juurde. Ma panen sinna piltidele sellise väikese tehnilise info ka juurde, nii-öelda taustainfoks teile. Ja siis seejärel räägime täpsemalt juba. Niisiis, võtan endale kõigepealt ühe tassi teie head kuuma teed. Mis mind ajendas nagu seda videot tegema, oli see, et minu juurde on päris tihti tuldud jutuga, et sooviks pildistada öösel siin tähistaevast, kas linnuteed või virmalisi või mis iganes. Ja tahaks mingit sellist jube head, mõnusat suure valgusjõuga objektiivi, sellist 1,8 või 1,4 avaga. Et mida sa oskad soovitada? Tegelikult mina ei kujutaks ette, et ma teeks maastiku pilti avaga 1,4 või 1,8. Kui te nüüd vaatasite siin just minu pilte, siis te nägite, et tegelikult enamus pilte mul tehtud öösel avaga 4 ja sellised suvised pildid, kus ööd on valged ja valgust võib olla rohkem, isegi avaga 11. Ja tegelikult minu ööpildistamise objektiiv nii-öelda on see sama siin. Nikoni lainurk 16-35 mm f4. Ehk siis tegelikult suhteliselt pime objektiiv. Eriti suurest valgusjõust selle puhul siin rääkida ei saa. Aga samas ma olen sellega alati kõik saanud väga hästi tehtud ja ma ei ole küll vist kordagi tundnud puudust öösel pildistades, et tahaks mingit suuremat ava, et kas 2,8 või 1,8 või mis iganes.
Ja tegelikult nagu maastikupildi puhul tavaks on saanud, siis reeglina pildistatakse ikkagi hästi kinnise avaga. Mina näiteks kasutan kas siis ava 11, 13, 14, vahel ka avaga 16. Sellepärast, et saada pildis võimalikult palju teravussügavust. Sest et kui me pildistame 1,4 ja 1,8 avaga maastikku, siis teravaks saate ainult selle ühe väikese ala seal pildis, kuhu te siis olete teravustunud, aga selle ees ja selle taga on kõik suhteliselt udune. Ja udune maastikupilt minu jaoks on untsuspilt. Jah, suure valgusega objektiiv tuleb kasuks öösel siis, kui pildistame ainult taevast. Ehk siis me ei võta kaadrisse mitte mingisuguseid maastikuelemente, pildistame ainult taevalaotust. Siis on see tõesti hea. Siis me saame kasutada lühemat seriaega, niimoodi, et tähed pildi peal ei joonistuks pikkade triipudena ja suur lahtine ava toob ka need tähed kuidagi niimoodi paremini või ilusti pildis esile. Aga kui me nüüd räägime maastikupildist, siis mina enda piltide puhul üldiselt haaran kaadrisse ka maastikku. Ma ei pildista kunagi ainult taevast. Mõned väga üksikud erandid võib-olla välja angatud siin, nagu te ka enne just nägite, siin paar pilti oli. Aga tavaliselt, kui ma öösel maastikku pildistan, siis mul on olemas pildis esiplaan, keskplaan, tagaplaan ja öine tähis taevas moodustab minu pildis tavaliselt ainult võib-olla pool kaadrist. Aga kuna öösel on kõik ümberringi pime, siis enamasti sellist väga kinnist ava, näiteks 11 või 13 kasutada ei saa. Vastasel juhul läheksid seriaajad väga-väga pikaks ja pildistamine muutuks väga tüütuks. Ja samuti ei saaks tähti ilusti teravate täppidena pildile püüda. Ja seetõttu ongi minul välja kujunenud öösel pildistamiseks kasutatav ava F4 või vahel ka 5,6. Minu meelest see on selline optimaalne ava maastiku pildistamiseks öösel, kus selle avaga on võimalik saavutada veel piisavalt palju teravussügavust, et lainurka objektiivi puhul, et suur osa kaadrist jääb ikkagi selline ilus, kena ja terav. Jah, päris kõik detailid võib-olla ei jää teravad, aga sellest ei ole midagi, sellepärast, et öösel on ju pime ja ega me ise ka palja silmaga öösel kõiki objekti teravani ei näe. Aga sellised pildis olevad sellised põhilised olulised pidepunktid, mida me näiteks oma siis kompositsioonis kasutame, need õnnestub ikkagi saada ava 4 või 5,6-ga üsna sellised ilusad teravad. Ja sellepärast mina ei tunnegi puudust suurest valgussihust öösel pildistamisel. Ja kui keegi praegu mõni selline alustav fotograaf või algaja mõtleb, et mis objektiivi öösel pildistamiseks endale soetada, et siis virmalisi ja linnuteed ja kõiki selliseid põnevaid asju pildile püüda, siis minu soovitus siin oleks isegi võib-olla see, et pigem investeerida natukene võimekasse kaamerasse, mis lubab pildistada ka suurematel isodel. Pange see isoväärtus natukene suuremaks ja pildistage natukene kinnisema avaga. Ja te näete ise ka, et teil tulevad palju ilusamad ja mõnusamad pildid. No võt, see oligi lühidalt tegelikult kõik. Nagu fotograafias ikka, nii palju kui on erinevad fotograafe, nii palju on erinevad tõekspidamisi. Sellised on minu kogemused, minu nägemus asjast. Ja kui keegi teist teeb teistmoodi, siis võite julgelt kommentaaridesse teada anda, kuidas teie öösel maastikku pildistate, mis objektiividega, mis avade kasutate. Et mul kindlasti oleks seda väga põnev lugeda. Ma arvan, et praeguseks ma hakkan siin nüüd lõpetama. Joon oma tee lõpuni, natukene veel istun siin, kuulan looduse hääli, enne kuulsin musträhni ja ühed leevikesed ja tihased lendasid siit üle. Ja siis ma lähen metsal ringi, teen mõned maastikupildid. Mis siis veel? Edasisest nii palju, et ma arvan, et ma loodan, et järgmiste videodeni enam nii pikka vahet sisse ei jää. Mul on paar ideed,
paar videot, mille kallal ma praegu töötan, mida ma lõpetan. Ma ei tea, millise neist ma enne valmis saan, aga igatahes ma loodan, et enne aasta lõppu veel vähemalt 2 videot jõuan postitada ja teile näidata. Ja ma ei pea küll ilmselt meelde tuletama, aga teen seda ikka, et kui teile see video ja minu teised videod meeldisid ja kes veel ei ole, siis kindlasti vajutage siin all seda punast subscribe nuppu ja kuskil on siin mingisugune kellukese logo ka siin all üleval. Vajutage seda ka. Siis olete alati kursis kohe, kui ma jälle midagi uut postitan ja saate kohe vaadata. Aga olgu, tänaseks kõik. Olge mõnusad ja näeme metsas. Tšau!